Bonjour tout le monde. Salut Naro. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Kwizi nremandin nsujabe nauda mtanding amti matsantsangati. Mafana arne nafana tuitara. Allo atumbuku bakamne varata. Nin loatra nazo tsika varatra. Question petraka amitsika jiaby zay. Na nareo mpitondra amizao fotoagna zio, na le vahoaka botobotoinareo diavinareo an-tampondoha, ino raha nahazo anareo zanaka varatra, na nareo amin'ny fitondrana, premier ministre voalohany, membre amin'ny gouvernement, député, sénateur, ny gouverneur amin'ny faritra varatra, ary ireo membre mitondra, mitantana amin'ny faritra varatra. Nino fitiavam-bola mahazo anareo mahery loatra agnadiadiavanareo ny haja ny razana ny zanaka varatra. Nagnino anareo zanaka varatra? Ambaraza eny marina. Magnelingelina anareo, ny konkongotra aminareo, nangataka tagnaty lakoron'ny babanareo sa mamanareo zanaka ny avaratra. Atsika samby avaratra tompony koragna eto. Non. Anareo volana zay mikrie adipoko. Raha ataonareo mahavy zay magnano adipoko. Parce que anareo lohany iboahany le adipoko. Parce que fatoro loatra. Anareo boko mivolagna zay zanaka varatra. Besta mama, mialatsiny e. Mampanasany moa. Ary mampiteny ratsiny mopera raha ataonareo. Trop. Tsay Christian, anao be foagna ozy aminao tsay Christian. Antsirebiki migigo loanao be fa foagna. Aboakanao ne, abaribarinao ne tsay Christian fa anao tsy zanaka varatra fa valivotaka ny avaratra. Taranaka ny maitso malama tsy mamboy. Aloha saiko ay. Za tsy ampagnasa, fa cette fois-ci za gnasa. Non, Christian. Tsay Christian o. Anao kaza mipody amin'ny avaratra agny eky volanko aminao. Za zoky be volagna anao zay. Fanoja atsika. Ary ngatako mbo fanojo velogno atsika nga. Ary anareo gouverneur sy ny député sy ny tseko sénateur, zanaka varatra mitandrema zala. Tegna mitandrema. Anareo kaza mivolagna eky manomboko zao afodia karaha ataonareo magnano kiloty amin'ny taborinareo ndraiky masony tainareo, vavanareo. Hoe azay zanaka varatra. Besta mama zanaka varatra baka enareo zanaka varatra diadiavinareo, amanenareo mbava angirenareo tapondoha. Wow! Asa toa karaha zegny. Asa raha roty amin'ny fanginany, amin'ny fahamalemeny ny vahoakany avaratra. Fa raha tadiavinareo ndraiky ho avy. Ary nakambarako, samy zanaka varatra tsika. Samy mianatra, samy diplômé. Fa filière tsy miragna fa ho avy aminareo raty. Fa toro loatra. Mitodika aminao za gouverneur Bob Tasiano. Raha ataonao mbo nignenanao marefaka mare. Za miambigna anao Bob. Mbo hifankahita velogno atsika Tasiano. Tsy adagnanao, tsy ipitranao faritra varatra. Boko kaza hita, boko kaza hiko antany misy anao. Ataova arrestation za. Fa trop. Miala zay koa anao ministre ny dépêche. Masuspori. Anao ministre en pêche. Le 1er avril mbiagna pêche. Ny potehinareo mpanjony mandiniky. Amin'ny faritra Kazoborognosy lava igny.
anosy faligny azafady menacenareo totalement tsisy pêcheur madiniky mahazo mandrono amin'igny nanomboky tam'le premier ministre ny dépêche mampitandrigna anao za zalahy za zany kavaritra plus qu'anao anareo fitondragna reo anareo volagna zany kavaritra reo anareo ka zafanojy velogno aminaka fa fampitanatsika aia zalahy fiveloman'olo amin'igny faritra akanjo morogno jusque anao avy a nosy faly avy Ambaribe pêche teto za fa nivolagna député ny Ambanja Darkaoui nitretre pêcheur tamy faritra ny tany Bendrefa ni menacé ndreto chinois ndraiky sambo be ndreo reto nitsangagna anao Darkaoui nivolagna anao Darkaoui député ny Ambanja non vavanao nafodinao anao boka masaiky mivolagna o za zany Kasandrano o za député ny Ambanja non ta gueule mamaly anao ko mamaligny député ny Ambanja volaniko zegny député ny Ambaribe bako mbo mia koa iny baka magnano izy farany matanjaka Ambaribe o fampitanatsika baka io za bako mivolagna anao la banane député ny Mahavavy familety PD ho an'ny Luc Hervé mahay izy hazala nikaiky za aligny andra ro ndranomasigny tary reto pêcheur madiniky igny faritra Kazomborogno mazonosy faly igny mamintagna niny magnarato niny magnarato loko tsika fa amin'igny faritra igny azoko volagniny hoe kapitaly ny Mahaloky tsy adala ne mpanakanto ny volagna hoe Mahaloky kepakepa sahafa aligny volaniko aminao nampalahelo tegna nampalahelo reto pêcheur amin'ny faritra Kazomborogno jusque mahazonosy faly jusque amin'ny Ambaribe igny hoe tsy nomboan'ny ministre ny pêche tsy nomboan'ny gouverneur Bob Tasiano ny pêche reto pêcheur reto fotony le chinois reto tao nagnino anareo fanjakagna magnano karaha zegny amin'ny vahoaka nino loatra raha nataony vahoaka ny avaratra anareo jusque mivelo tegna ny zanaka avaratra potenareo anareo bako mivolagna hoe fa mpandrosoagna anareo bako masaky mivolagna hoe fa projet présidentiel non asa toa karaha io vahoaka ro tsy amenareo asa ro tsy amenareo karama ro tsisy raha ataonareo ro mba velo tegnandreo koa nde potenareo nampalelo za ro aligny igny vers 11h 10h aligny ro mikaiky za nitritry raha io nisy tamindreo pêcheur ro nivolagna aligny zay zoky be nitrosa vola tamin'ny otivy kofa nibiagna ino ouverture de pêche zay hety mitrosa amin'ny otivy volagny nambarandreo za aligny zay mivanga glacière zay mivanga ino glace diaby préparene amle ouverture pendant l'ouverture de pêche potendreo zay ato zoky be zay hitanao io zay mivorivory eto andranomasigny zay io ndraiky vedetine jiaby neessaye nagnano vidéo ro tellement maiziky paniky ro tsy hita volaniko tamindreo aza lanigna crédinareo ataova vocal fo za mitandregny ministre ampêche mihitsy volagnindreo manafy reto ndraiky gouverneur Bob Tasiano nijoso andranomasigny ato mamoany zay ato malahelo zay zoky be baka io tsy vitan'zegny izy nambarandreo manafy reto loko tsisy hafa amy raha nahazo pêcheur tatany Bendrefa nahazo reto pêcheur Mahaloky reto alendreo koa gouverneur mihitsy nagniraka hoe zay ny loko jiaby agnatin'ny vedetinareo ampanga
Non, attends, Tassiano. Zegny ma gouverneur anao besta maman. Asayako anao nga, mamalia. Nagnino vahoaka madinika andeha ataonao ro karaha zegny? Fa trop. Anao koa tsy faly Tassiano, tiako anao mamaly zafa anao koa tojo comme place nga. Atsika fagnazava. Za tsy maboto karaha anao. Nino andeha mampitenareo fiaignan'ny pêcheur? Anao atsendriky teraka Tassiano, anao atsendriky navy tamin'ny faritra vaty pêcheur anareo fa tro fa namely tegna namely vady namely njanaka. Tomagny lehilahy aroe telo maventy ro nikoragna aminakaly, nitomagny ro tamin'ny telefony. Maty vola zay zoky be. Non, attends. Loko jiaby ozy izy ramasendro ataova tsotra amin'ny tadiny. Otriny vangendro izy. Maloko maventy tadiny araiky misy tsotra. 10 000 francs. Mais attends. Nino raha ataonareo vahoaka fanjakagna reto nino? Nino? Nagnino anareo ma zay avaratra baraza ere? Potenareo lalagna potenareo fiaignana potenareo fidiram-bolana potenareo fianaran-janaka tsisy. Agnaran'izay misy premier ministre, agnaran'izay misy président d'assemblée, vice président d'assemblée. Tiens! Nareo jiaby. Tsisy ramba manjary ataon'ity fitondrana ty. Ho an'izay misolelaka miaraka aminazy jiaby, tiens, doubleko mihitsy le raha. Mialatsiny zalahy. Io baloky io mampalaza zay afatitra ny karabe. Diadiavinareo rasagnanay nosy mitsio. Diadiavinareo rasagnanay mahavavy. Diadiavinareo. Non. Zay efa mivolagna anareo vahoaka ny avaratra. Ro tsy asaky hitifitra anareo wala tsy asaky hamono anareo fa mitsangana anareo. Atsika managna plongeur. Karaha nataonay zay tamin'ny porte eo ino bateau nandesiny ratsiraka nitondra stock tampon alignandra ny lohanay baka ambany tao. Ny plongenay sambo iny tamin'ny porte anosy be teo. Ny lohanay baka ambany sambo iny tokotany marandraigny. Ataova karaha zay koa bateau de pêche ndreo nga. Anareo ne plongeur e. Loha baka agnaty ranomasy ao sambondreo mbola mitoko an-dranomasy ary. Parce que reo fa tsy agnaja anareo, tsy agnaja antsika vahoaka. Amiako solution anareo. Non mais attends. Eritreretako ny Tassiano anao gouverneur. Diplôme baka tsy nanananao fa anao nivanga diplôme. Nakamarigna ambarako anao Bob. Tassiano zegny. Anao nivanga diplôme karaha Tonika Roberto. Karaha tony président nareo nivanga diplôme. Député Nembariobe même chose nivanga diplôme. Ndray izy nagnontaniany vazaha mbola izy nagna chauffeur amin'ny faseny. Ino agnaran'ity tsaiky mihina finesy amin'ny lalagna hitan'ny vazaha ty. Ino raha nambaran'ny député nay tam'izegny? Finesy. Ndray agnaran'ny finesy amin'ny vazaha tsy hainao. Jacques agnarany labanany bado ty. Tamin'izy mbola chauffeur ny faseny. Zegny anao nagnano baccalauréat. Ndray agnaran'ny finesy tsy hainao. Ndray za matoky agnaran'ny raha hafa fruit hafa tsy hainy. Ke za mitodika amitsika vahoaka ny avaratra zalahy. Ireo koa fa mitady guerre fokon'olo ty. Aleo ataontsika adipoko. Zay efa vognony, zay efa nananga fédéralisme. État fédéral apetraka atsika tiandreo tsy tiandreo. Jusqu'à pêcheur zalahy. Ampijalinareo. Loko andeha milomandreo tegna. Ramasenareo, mila finoanareo. Ino? Glacière, tsy glacière helihely telo. Nalendreo manafo vidéo alignina bokandreo za. Telo agnatin'ny sambo io. Glacière telo. Ary mila finoagna maloky. Non mais attends.
Malouk balabala maventy igny tsota 10 000 francs, n'importe quoi. Anareo boka mivolagna hoe fa anareo andafy wawawawa, oui zay no wawawawa parce que ro io gasy karaha zehe, olombelogno mamelo tegna karaha zehe. Ro le tsy milely forony mamy Ravatomanga, ro la tsy minony votony Rajoely, fa ro mamelo tegna amin'ny angovondreo ndra potehinareo. Non, c'est trop. Mialatsigny aminao ministre ny pes fa raha ataonao tsy mamango. Zegny dianao nandeha nagnano ouverture amin'ny pêche, andeha hamono pêcheur madiniky. Non, fa trop anareo mampivolagna ratsy mon père volako aminareo. Tsy mon père ty volagna ratsy fa raha ataonareo mampivolagna ratsy mon père. Tampoko regninao amizay andeha ia maloky ty, andeha Komoro. Dikan'izay mazava boka volamena natakalo maloky. Komoro ani tsisy laoko, karaha ataony La Réunion tsisy laoko, tsy laoko mena La Réunion. Voilà. Potehigny, potehinareo an-dranomasiny, potehinareo an-tanety, potehinareo minière. Tsisy raha manjary ataony ty fitondrany Rajoelina ty. Lambodi volako aminareo, lambodi. Mialatsigny za koa nivolagna teny ratsy e. Tsy teny ratsy ny ratsy fa saintsika ny ratsy. Matoa Zagnahary nagnapiasa voto amin'ny agnitsika, boty bagna amin'ny agnitsika tsy ratsy, fa jeritsika ratsy, tsisy volagna ratsy, fa fandraisatsika izy ny ratsy. Anao mifo aligny mifo marandraigny mifo matsagna, tsisy ramba maharavoravo ataony ty fitondrany Rajoelina ty. Incroyable. Teto za nitete mpamitagna tamy faritra tany Bendrefa, nisy nivolagna fanjakagna? Non, tsisy nivolagna. Zio navy ouverture de pêche, tsisy maty vola reto pêcheur madiniky reto mampalahelo. Akory andeha ataondreo mampody volandreo amin'ny trosaindreo tamin'ny otivy. Emprisonnement koa boka farany. La même chose. Manonga Antananarivo za boka io. Zegny fo emprisonnement. Fa ireo magnodikodigny fanagnam-pirenena, fanagnam-bahoaka vola pirenena. Non. Bawara. Fa vahoaka madiniky zalahy iomba milomandreo vadindreo zanakandreo, andifasandreo zanakandreo mandeha l'école, potehinareo zalahy. Efatra amiraha lahy ro pêcheur nikoragna aminaka haligny nitretre raha io. Tomagny, ni tomagny. Non? Bob Tachelo, c'est un gouverneur, c'est moi qui est là, c'est moi qui décide. Bon. Manonga agnabony sambo eto. Raha jiaby agnatin'ny lakokinareo. Tachelo. Eko aminao mboara valizinao, anao mbodia tany navian'ny babanao ndraiky reninao. Fa lakoro io koa vaky, za voalohany mitsakaraka ny tamy misy anao Tachelo. Ampizako anao hoe za zanaka Mbaribe, zanaka Mahavavy, zanaka Mbanja. Taranaka andio koa. Za tsy mambory karaha anao Tachelo. Tsy hoe anao gouverneur, anao magnano zay raha ty ataonao io. Non. Aza atao amin'ny zanaka Mahavavy, aza atao amin'ny zanaka Sambrano, aza atao amin'ny zanaka Ambaribe, ary indrindra aminay Diego. Diego anao tsisy raha regninao manjary ataondreo Jocelyne mandeha miramaso taona. Nanjary dangana, ny dangana vidiny taona, nefa koa fa saisonnier taona avy zegny. Ay, gardien bazar taona Diego fa zio io, ramaseny Jocelyne jiaby.
midangana vidiny taogno. Incroyable, incroyable. Zegny hevitra ameko anareo pêcheur, anareo misy basindoko, anareo misy raha jiaby, anareo plongeur, koa fa hitanareo miôdiôdy ary sambondreo mijibia loabaka ambaniny sambo ao sambondreo hitandreo izy mandrapaviany marandraigny reo mitoko amy tany. Karaha nagnanaovanay sambo tamy porte eo mitondra stock tampon, marandraigny sambo stock tampon toko amy tany vary jiaby notra. Zay boka navely la guerre tamy 82 tamy Barube 23 mars 82 ataova karaha zegny. Koa reo fa tsy hitandregny anareo, fa tsy hagnaja anareo pêcheur, loaha igny sambondreo. Tapatapa meso agnaty rano ao filendreo, samby miala, samby perte baka. Fitondragna tsisy jery, vraiment tsisy jery. Jerinareo amy masony tay. Sintagna lavitra za mitarimy lambody, ndray izy tsy tera manjary haiko midresse izy fa nareo fitondragna ty jera masony tay, tsy possible nareo hisy jery. Non, c'est trop. Mitomagny pêcheur any antany be, zio mitomagny koa pêcheur any Ankarabe mahazo sambrano. Nino loatra e? Nino tsy amalianareo zabaka? Anareo karaha mahay mivolagna. Zany miambigna araikaraiky aminareo koa masaky magnano live fasafasa na amy télévision tianareo e. Angatako aminareo fitondragna ty ne zegny. Rango amy président nareo jusqu'à amy président Fokotany. Zay masaky mangatandra lera fanjava. Fampitana eto atsika amin'ny direct. Matoa tsy sakinareo parce que marigny raha ataonareo tsy manjary. Nomaly za nampitandrignanao gidaraka hoe miambigny réponse-nao za amy raha mandalo ambody finesy mahazo igny basambrano igny amy fitrandragna andeha ataony zanaka Rajoelina ty. Anao koa un vrai député Sambrano fa anao mitia zanaka Sambrano, za zanaka Sambrano, valia volagna nataoko aminao nomaly igny daraka hoe. Député, un député, vous êtes de deux putains. Putain. Non, ma suspur ratondro frère. Anao tsisy raha manjary regninao mivô marandraigny anao mba maregny Madagascar est en lumière. Non, en Lucifer. Madagascar est en Lucifer, en Lucifer. Que ça et que ça. Ndrenao mandeha bureau andafy, anao fa miagnatra, vous êtes malgache? Nino koa raha andeha volagnindreo ny anty Madagascar aty e. Fa miagnatra, ndretsika samy atsika eo fa miagnatra mivola hoe za gasy. Anao volagna gasy an-tanàna igny, anao tanindreo, anao magasy baka io. Oh purée. Gasy samby gasy fagnotany anao gasy baka io. Mampangala ono. Raha tsary nisy zegny. Nampatsiaro za mialatsiny zandry laha Rakiki Pira tamin'izy vao niboaka premier album nany. Koa tsaroanao Zokla Rakiki ampatsaroviko anao. Navizagna spectacle ta Sambrano. Za tamizay mbola niasa tamy clinique. Za nagnano interview Rakiki tary. Hoe ave io mategna fa veny Rakiki teraka teza Rakiki. Simple raha nambarany za teraka Madagascar, za baka Madagascar ao izy. Rakiki Pira io nazava taminaka. Mariny, izy baka Madagascar, izy teraka Madagascar. Donc izy gas 100%. Fa tsy karaha raiky ty. Izy sady tsy gas pétrole, iny tsy gas vazaha. Mandavitandraza. Mialatsiny aminao Rajoelina. Zegny nagnirano ministre anao nandeha amin'ny avaratra igny, nagnano ouverture de pêche. Ziska igny, atsika avaratra igny mahay tsara be fa igny ambavany ankaragna jiaby igny, capitaline Gambasy.
crevette maventiny tsy azo dirina zao io mbola fahampesery ny nanany vahoakany Ambaribe vahoakany Avaratra Gambas fa anao zao midobaka mandeha ambavany Ankarana anao tsy mahazo miditra ao fa le kirimaso ro tsy mamboitsy mifoitry reto ry maintso malama ro ndraiky mahazo miditra ao incroyable ke adipoky tadiavinareo ty krienareo ty hoavy izy ty kaza misy milefa volanko anareo jiaby fa ene ary fa hitanay poinareo jiaby za baka varatra dadilainao sa babanao valivotoka oui aia tanananareo baka varatra io ndre soranareo fo miboaka nareo tsy olony avaratra anareo zao miza boaka tiasanao olony avaratra bande abruti oui ndre gnaragna anazy fo raha tsy haiko zao izy anao baka volanao baka avaratra gouverneur abruti ty ndre mivolagna tsy eny tampoko nagnano kabary izy tsy haiko taezy mba nagnano volagna vazaha Bacheli anao volagna Bacheli ndre mivolagna vazaha discours koa tsy hainao nga ataova mivolagna mety aminao aza milingilinga mivolagna tsy hainao zafiko mety magnamenao cours particulier gratuit koa volagna vazaha tadiavinao tasianao bob zegny farany kapoty farany mpianatra zéro tamy lycée mixte Tambaribe teo vavabe fo za tsy nika naboaka dossiernao jiaby tasianao fa za koa nagnaboaka dossiernao lavitra tany ampandiavako anao ndo tsakare dossier ahaizanao za hoe azovy za tsy ampianarinao Ambanja Ambilobe Diego Agnivrano Ambaribe salut frère pêcheur zala ndraiky mitomagny dikan'zegny baka atsika varatra agny tsy mahazo mipesy fa chinois mahazo mipesy nino amizay alefa Comore ndraiky alefa en Chine Japon amy kirimaso agny vokatra jiaby incroyable za nivolagna teto ny moaly nanomboky 2002 Ravalomanana nitondra namotiky Madagasikara fa navy amy Rajoelina potiky tanteraka Madagasikara mialatsiny aminao Ravalomanana anao tsy maintsy pitako anao niany izy magnano hypocrite Fresekina aty ary mon œil fa nety taminao edy anao namody vava igny Ravalomanana resy tamy présidentiel resy zanyka anao mamody vava pitrantragnonao amy faravohitra ary kajokajo anao ndao mandeha n'Afrique du Sud nanomboky tamy fitondragnanao namotehanareo Madagasikara ndre vazaha fa namezanareo ry maintso malama fitondragna potiky Madagasikara effectivement ndre vazaha fa fa niaiai ary fa nivolagna izy io résultat telo maintso malama tsy namboy nitondra Madagasikara nanomboky 2002 aietsika zao bataillon naval coulé anareo tsy segnatra mpory olo managna egnatra tapondroa fa nareo le vodinareo tsy misegny mihitsy ny tsy segnatra normal akory mataony masy tea ho segnatra misy chance izy mba nasegna kiloty mba takotro fa sinon ao tsy segnatra masy tea ao za mangataka volanko anareo magnano anareo rôle député président sénat tsy haiko président nino zegny masaky aminareo manova fasafasa aminaka eto atsika zay télévision tadiavinareo sy va mikaiky za pare fa nambarako teto ane anareo koa tegna andrano zay ranomasiny anareo tondraka zay sorogno
bonjour jiaby atsika fa masosopory marigny ilandreo zandriny Ambotovorona igny e za koa tam placenao président mpianatra ny Ambotovorona zay hiboaka ingénieur hitondra hitany sy ny fanjakana nagnasa karaha igny za fa niboaka za fa ny démission rajoely fa noho ny anao tsy misaigny amin'ny fitombenana agny saigninao normal anao mipetraka io bekondra Vatomanga aky ta gueule ora Vatomanga mangigny izy masaky mivola izy tsy masaky mivovo nde mivovo araiky tsy saky ny rajoely atao zio parce que faut voter zevony raha Vatomanga Taille Christian, même chose. Ta gueule, Taille Christian. C'est moi qui commande. 6 000 euros, vous. Taisez-vous et asseyez-vous. Voilà. Alors, Vatomanga m'zay, hop. Zegny raha misy haligny nandalo. Tan faritry Ankarabe jusqu'à Ambaribe. Ouverture de pêche. Ministre en pêche haligny tagny. Dommage volanko na izy ko rosandry regny nangala vidéo aligny fa sinon naboako tam Facebook to raha io nareo tsy mandiniky fiagnam-bahoaka fa faliny hoe zay zo eto zay magnaraty anay atao io ne mbaranay nareo vahoaka eto zay tsy kajo zay volana zay migaka rano zay mihina zay mangery mamany fa nareo vahoaka tete koa nareo tsy angery akory matanareo angery tsisy raha hoaniny akory matanareo amany anareo tsy migaka rano akory matanareo igny tsisy motro zegny ranomasy io taloha misy place aroe tamin'ny Ambaribe tary resaka ranomasy io anao taloha anao mandeha andilagna zegny andilagna plage anao mandeha amin'ny mamany bo zegny na hoe ataotsika hoe mamany andini zegny anao mihina friry loko mbola velogny igny andesiny eo kopoy izy adoso tay izy maty anao mihina friry alhamdoulilah anao baka andilagna fa zo io tsisy ndray mpandafy reselefo nadoso andilagna mpandafy resele nadoso andilagna noho ny fitiavategna zegny anareo mitsinjo vahoaka zegny anareo mitia vahoaka miala andilagna anao tsy hoe za zanaka Ambatosavavy fa raha niaignanay Tambatosavavy anao Tambatosavavy ndray marandregny anao avy ary mitady loko friry vao anao mbola mety loko velogny baka agnaty laka igny kopondro reo adoso tainy izy rararaha igny alhamdoulilah anao mihina firirinao fa zio mitobako anao Ambatosavavy anao tsy mety firiry loko velogny mindao anao andilagna anao tsy mety firiry loko velogny fa tsy parce que nidirandry maitso malama tsy mamboy ndre izy magnano zegny liady pokotsy any kilatsika za tsy mivolagna ro jiaby fa nizay magnano izy amy reto maitso malama tsy mamboy reto hypocrite amindreo numéro 1 français hypocrite italien hypocrite fa maitso malama tsy mamboy reto hypocrite numéro 1 tsisy karaha roa agnabony tany tsisy zegny anena aviako nivolagna teto mahavy italien ndraiky français reo tsy fankazo parce que samby fetsy fanojy samby hypocrite fanojy karaha zegny koa Madagasikara reto maitso malama reto ny hypocrite fa ela zay namohanareo zay côtier mifoaza nareo fa ro io fetsifetsy ro koa fa nagnano aminao Mercedes niala tsiko zay alafa tsisy raha mariny
Karakory koa za anao volana ty ma 16-21 sa 19-24 Mercedes miala tsiko azo ihany misy loka ve hay ataova volagna hena roa fa za robaty igny volagna ne misy loka ve io makabaka anao roa igny zatra mivilagna loko kabaka kofa tsy hainareo magnano izy loko ataova poisson fa tsy loka misy loka ve io madadilanareo nitarimy loko zegny raha nisy ambario faritra Ankarabe amin'igny sisiny Akazomoro igny idrika ambario betsaka nomaly za teto nandany fotoagna nikoragna ambario be raha misy ambario be atsika marandraigny nagnadoso moty io ino raha nataony rienjagna Aliabodo Angelo préfet de police huissier tribunal azovy ty commandant de compagnie araiky za fa nagnambaranareo ne iny commandant de compagnie baka voe marina avy eo ahita rampoko anareo ambario be voilà izakeo izy izy nitsomoko afy nitondra gendarme nitondra police ro jiaby mianakavy amin'ny fitondrany petraka OMC ny ambario be losa sakatia marandraigny n'importe quoi io matanànany babanareo sa io tanànany reninareo ka nde hidiranareo en force aza magneky vahoaka ny sakatia aza misigné taratasy nde niny taratasy nandesiny huissier io za tsy anongy nagnaranao huissier fa za koa nanongy nagnaranao tsy adagnanao salama ambario be agny huissier pokopoko zay namandrona andeha agny tsy volagniko agnarana anany tany misy la guerre masakatia nde tondrasanareo compagnie gendarmerie bataillon gendarmerie bataillon police nino nde mpidiranareo zegny asakatia ry taninay koa tsy amene pain basta fa zay ka za to en force io tsy rany babanareo wala tsy ny dadinareo wala tsy ny reninareo tane tsy amiene fa zay ka za kadalegna projet présidentiel mahitsy ataony projet amatasoa mahitsy ataony projet ikopa anosy io karaha malalaka ataova projet présidentiel anosy matasoa ne misy tragno Jean Laborde fa depuis nahitsy ataony projet io non salut mon frère André c'est trop atsika jiaby mila mitsangagna côtier atsika côtier jiaby io nefa nambarako teto atsika koa tsy hitsangagna rango zao tsika sakalava kabesy nampanjaka atsika io josondro Tananarivo io tsika manny amany vola des millions et des milliards vola miaraka amin'ny kabesy io volaniko aminareo sakalava atsika koa fa tsy hitsangagna niany mbo regninareo kabesy fa avy Tananarivo fo regninareo mbo eto jamy volagna aminareo zegny tsy mila hoe mila leader mangala ondrana zava Tananarivo fakomaly 5 fakomaly eriny 5 fakomaly nagnala grève ro mpivatro regny ro tsy leader ho za vakindreo lalana akory tsy nahazo ro nisamborigny ro tsy nisamborigny ro mais pourquoi atsika côté tsy mitsangana ro tsy matifitry atsika zegny za fa nagnambaranareo amboara cocktail molotov iro koa nitopenareo cocktail molotov 3-4-5 ro ravagna nosy sakatia amboara cocktail molotov koa fa hitanareo avy ary tora balabala cocktail molotov egny raha mitondra ro mipody edy fa nareo kaza magneky
ande pisisiny avindreo taratasy ndeko ise montrika io eko ne ise io ataova boka raha ataonao ise fampitanatsika za koa mbola zanaka ambary io be zafiny ambary io be za mitsanga ziska za maty karaha nataony anabaviko mitsanga zisaky izy nivonenaro raha tsy hainareo boka karaha ty olo koa nivonen'olo afaka damby am'Zagnahary ke za koa nivonenareo karaha nataonareo namono anabaviko igny dambinaka am'Zagnahary madio babinareo tambinaka jiaby dikan'izegny paradis tsy hitanareo za automatique vonenareo mandeha amy paradis ampianariko anareo karakory fiaignana anakoatra zegny tsy takatra ny jerinareo miaigna amy mastay lohanareo iofo lohany gogo nareo mialoko gogo lohanareo karaha lohany loko gogo io fa tsisy raha lohany makamba voilà nareo ne lohany makamba io fa be tsisy raha ino amizay mibokaboka te karaha zay boka atao lohany makamba mivory amy lohany eo tenany zegny ane ataony makamba karaha zegny ataony ty fitondragna ty lohany makamba jeriny lambodi jiaby tanin'olo tsy amendreo tompony forcenareo tondrasanareo bataillon tsy antany misy la guerre non zegny anao mera ny vola fa hoe amboaritsika mera tanàna bande d'abruti anao le aliabodo za tsy hoe za iaro anao bokoa za tsy hoe andetiky anao zala fa anao koa niva tiany lohany zanaka ambareo be zala tsy hitanao zala lalagna mody asambrano e ary mety agnary raha karaha natao anaty asambrano anao mbola tanora ambarako anareo boka ni raha nandalo tamin'ny aliabodo tamin'izy mbola jeune tambanja teo Andramatsagna tamizay izy mbola jeune ataoko hoe adolescent magnontany olo sambrano olo ambanja io fa mera azy Andramatsagna io mera be netany ambareo be io ny palapala izy Andramatsagna tambanja teo nandeha ziska mascrine allo bokako dossier fa mara zegny ane anao aliabodo nisy tambanja teo raha zegny nataonao masoko nahita incroyable ny anizy navy mera ambareo be mandeha mandafindafy tany azo atao frère fa tsy tsara sambrano ambareo be sambrano araiky vo avy amono volagnan'olo be taloha hoe tegna andrano sarano soroy olo sambrano taloha miasa amin'ny ambareo be tagny napiasa mpanjakagna anao napiasa privé fotony tsisy zegny taminareo tambanja teo tafaratsika ambanja vo nivoatra nisy district nisy zegny hoe nisy l'hôpital nisy clinique tampoko nisy amizay koa l'hôpital nisy ambulance hôpital mpanjakagna magnefa ambulance incroyable pompier mpanjakagna tsisy pneu miambigny pneu baka andafy totoso tamamen za tsary neta fitondragna karaha ty tsary nahita za ndre Antananarivo fo tsy mampagnefa ambulance anao koa mikaiky ro non amin'ny ambanja io ka i ambulance baka anao ambanja io anao magnefa ambulance ny ambanja anao mikaiky olo fa marary aretigny fa mamango non pesosonareo lifasa sinon ambulance tsy metsiky be le député daraka oui anao zay karaha mba agnisan'ny olony jaly tambanja teo zalahy niana anao navy député anao magnano anao faranrôly tandeha ma frère apangotsy indroe magnitry frère arova mitsangana miaro vahoakany ambody finesiny magnodidigna Antsirabe ndraiky ty arena tsy haiko resource tsy haiko arena source ty
ambarazana karajo la korony babany ary andetran-drano fa tsy la korony ambanja sambrano ao la korony dadilainy teraka babany ndraiky reniny agny izy mitrandraka fa ambanja eo tsisy landitran-drano mialasa metra izy ambara izy aboa gorona ro jiaby anareo ndranomasiny aboa fusée de poisson nareo anareo antety aboa gorona ro kopokoponareo atsika vahoaka fa tokony magnamboatra antragnotsika ao cocktail molotov io tsy digndreto gendarme reto zay fokorany adivany tamindreo rango zay 72 82 jusqu'à 9 2002 91 cocktail molotov forana andesinay zay tsisy basy zay tsisy fusil kory tsy rava ameko solution nareo vahoaka ke zegny raha ndeha ataondry préfet ry huissier ry représentant reto kongorotiny fitondragna reto ay nagnadia be andendrava sakatia mampalahelo anakay nareo izy zandroko ny likerve zay saotra anao zandro likerve fa mampalahelo nanakay reo ay tsy anareo kitigna asy tany anareo mavolagna zay zanaka ambario be ty tsy ho de marefaka mare agny anareo mavolagna zay zanaka ambario be ty tsy ho avy amin'ny fitondragna marefaka mare agny ampodiny amin'ny vahoaka fananandreo raha vagninay zay raha tsangagnanareo aminay io nakafambarako sandra naka tsy atsitsiko boka zay raha n'olo tsy mamango nataonareo zao io amin'ny ambario be eo zay mody raha vagninay nareo ne tsy eo amin'ny fitondragna mandraky zay nareo koa fa orongagny fa mitihatra riba ampodiny amin'ny vahoaka fananandreo ataova o boka abobabo bobabo andilagna nefa magnano château de Versailles nazy raha Vatomangy taova château de Versailles nao zamba fa io tsy adagnanao e tsy adagnanao io raha Vatomangy ataonay karaha nataonay nagnoro bureau sobanao izy io boka izy vita tsara natao BMO io ndao tsakara archive ny sobanao en face la poste io alohany izy nataondreo bureau ny BMO io raha Vatomanga karakory poziny teo ke tsy ho avy karaha zegny château-nao io ambobabo andilagna io anignenanao déjà boka io tsy adagnanao anao zalahy liabodo sakinao mivadika amin'ny vahoaka ny ambario be le problème anety nasakendreo nandeha ao parce que ireo leader ny topo tanàna ny asakaty reo boka misy conférence baka Diego resaka droit de l'homme mikasiky indrindrandrindra ty fandravagna tany ambario be ty zegny conférence io j'espère aussi ho an'le mpitariky conférence droit de l'homme a Diego io mbo appliquenareo raha ataonareo fa azo atao conférence de salon appliquer la loi ny droit de l'homme atsika membre ny droit de l'homme Madagascar signé fa azo atao conférence du salon vitan-databatra samy ravagna vostro ny alika na hoe andeha ataonareo zerikany ty painy amboaky dossier nefa io non appliquer raha ataonareo Diego atsika mikoragna zio reo magnano conférence io aroe zay mandinia anao Liabodo mandilia anao Angelo préfet ny Nosbe mbola midoko ambario betsaka zay mitodika aminareo paky pôle anti corruption za tsy menareo paky ao poisson d'avril ao bonne année ou Noël za menareo pôle anti-corruption paky mbola hamorogny dossier manareo handeha avandy resaka ty cocaïne tsy mety tohizanareo tribunal ty sa mbola hampilefa ro olo maventy agnatin'izo
io nareo vao andeha hagnano cinéma nareo deuxième vague andesam-bory ro jiaby amizay fa milefa safa nazo pesosy anareo ampaky le madame anisy may volagna ampaky io tandrema fa mety ho lasa poisson d'avril anao na mety ho lasa Assomption niana anao paky. Merci. Nino tsy agnaboanareo lerinareo nanamotro babane fanampera nareo tsy nangatakandro. Nde za sura nareo tsy nagnano fanagnadiadiagna hoe nandroboka marigny izy amile fitaovany papany ino mpitandro filaminagna sady tsy nandroboka nagnitsy sakinareo boaka raha robaka. Mba ino ma fitaovany mpitandro filaminagna tary akoatrany matraky ndraiky fusil à pompe hoe nandroboka fitaovany mpitandro filaminagna. Mahavandy tsy anagnanareo egnatra neto zala. Mahavandy tsy anagnanareo egnatra. Normal. Président ndreo fa nivona hoe mahavandy ny anarako izy izy. Izy tegna nianatra mahavandy. Reto mpitondra mpiaraka amidi aminazy amizay mahavandy. Reo volaniko aminareo, lohandreo lohany makamba be fa tay. Lohany gogo be fa tsy raha. Mamaleo za. Reo boka tsy raha valindreo boka raha marigny. Reo zao ndeha maly, oh, arrestation, ndefa ministre ni ino imbaka satrokajy voyage koa no mana madame ministre ni ino affaires étrangères. Za koa tsy magnametsina anao. Mety sambanao iondrogna avion matetiky de ondrana koa avion matetiky gratuit. Ministre ni affaires étrangères ndao koa iraha koa olo hafa mandeha manamotro diaspora, manamotro MFM reto, mouvement fédéralisme de Madagascar en Europe reto. Alifasa koa. Fa zay boka devoir andreo tsisy raha andreo ne. Tsisy. Anao maregny tanànan'olo sasany misy député mba magnano tatitry mba mikoragna amin'ny vahoaka député ny Ambaribe. Mangorohoro mangitakitaka koa fa maregny Vatomanga avy Ambaribe. Raha Vatomanga hélicoptère na avy député ne mangorohoro mangitakitaka. Adigna fa vahoaka nagnapetraka izy teo fa tsy raha Vatomanga. Député ny Ambaribe. Anareo koa iambigny izy anareo tsisy tafitry regny nareo. Session boka ibegna. Ibegna boka session tsika iza ino raha ndeha ataony. Nde miaro atsika vahoaka tsy ataony ke izy andi koragna aminareo. Tsy lany pani. Io nareo. Raha misy faharoeny koa. Za fa signale anareo efa alerteko sandranareo Ambarivato ro zao miala saka ty ro mandeha aminareo Ambarivato antignana defa miomana anareo Ambarivato. Nakafa ambarako baka defa miomana anareo Ambarivato antignana fa ho avy ro baka saka ty. Za tsy agambara niany marefaka mare fa ho avy andrava angala nareo antignana ny Ambarivato koa ro. Incroyable. Io hitanareo banky BMO io ambarako anareo zao groupe agnatiny Ravatomanga. Ravatomanga agnatiny groupe ny BMOI banky hitanareo eraky ny Madagascar. Mais oui. Normal. Zava baka. Ro tsy mamboita Antananarivo regny. Te milliers ro latra amin'ny lalabe. Ndraiky sifflet, ndraiky vilagny, ndraiky vy, ndraiky daba. Akôry. Tsy nidriky agnaty bureau nazy maire ny Antananarivo na mody vava.
ndraiky roleaka anazy nareo efa fanandamina atsika fandamina ndraiky dadinao ambila vahoaka milo tegna anareo mamelo tegna amy business ny Madagasikara ke vahoaka mamelo tegna samby vahoaka tsy ambelanareo mipotraha agnaty bureau-nao amy lapantanana Antananarivo anao miala anao mody an-tragnonao fa tsy anao nareo vavanazy tsy anao misy plomb tsy anao misy finta nareo anao tefantsofigny izy toragna ary mba fahinao izy toragna incroyable defa zegny raha mandalo amy faritra andrefany avaratra igny avaratra andrefany faritra avaratra igny diana igny magnano izy rôle retasy anao bob magnano izy rôle ministre en pêche magnano izy rôle Riangelo préfet ny Nosy-Be magnano izy rôle maire député nay baka tsy lany pani ambilanko igny ary député mamafa lalabe oro Nosy-Be may izy oliko ro magnaboaka gadra karaha amendro vola cigarette atao ino non député mamafa lalabe tamin'izy mandana azy voalohany boka député béton parce que izy magnamboatra lalagna amy béton izy amizay lalagna namboariny amy béton igny tsisy hita azafady zo izy atao andro agnaragna anany nakabarako anao boka labanany agnaranao zao koa Nosy-Be hoe député mamafa lalabe mampalahelo nanakay ino ma tsy ho tenareo ny tany navianareo zala zay ko tsy milingilingy ny tany navianareo agny zay fier amy tanànane no moaly ariva koa za mbola nikoragna zany kaiky piasany Jirama Ambaribe technicien amy Jiramany Ambaribe za nagnontany zaza la ino ma problem'ny bazary tsy mirehetry motro ino ma problem'ny lalagna maty motro ino ma problem'ny peuple tsy mahazo rano mba raha kony zalahy zanaka Ambaribe izy aza tongonao agnarako Zokibe za tsy manogna agnaram-bahoaka fanjakagna fotognoniko agnaragna frère tsary regninao zany na niady zony vahoaka ake nanogna agnaram-bahoaka jamais raha io tsisy rapari nambarany tsisy rapari tsisy réparation natao zegny nambarany izy ambarako anao zegny izy tsary nisy réparation natao tamy Jirama atao asevany volagna directeur koa nariny aboko aseva boakany hoe ty réparation natao tamy Jiramany Ambaribe ataova sérieux volaniko taminany iaho izy ny côté ny rano ny côté ny électricité fa tsisy raha pari tsy arakaraka ny facture andeha lendreo amy vahoaka zay gony izy izy ndraikindraiky zay fa malegna andeha napaka jirony vahoaka mampalahelo avandesagna vahoaka nambarany fa tsisy zegny tanareo zegny raha misy anareo boko volagna atsika misy député sindrasindraka lavitry malako antsany pour réglazy mba nagna cinéma izy mba nivoaka amy réseaux sociaux mba nivoaka amy télévision en tant qu'izy député ndiego mba nivola même raha iny tsy marigny fa sabo izy nivola fa ninay tsy maire nay tsy préfet nay tsy député nay tsisy raha marigny sakindreo aboaka vahoaka heureusement za misy contact amy technicien ny Jirama ke anareo vahoaka ny Ambaribe magnamboara jery fa io Jirama io tsy ho andeha niana mare
rano io tsy ho azonareo afaka mare dimy afaka mare fa tsisy raha technicien koragnesako zegny même izy nivolagna aminakahy zoky be hitanao io raha vantarendro panneau solaire andeha petaka baka mitombo ny énergie azo tsisy raha pare panneau solaire zegny ato zoky be za tsy mavandy ary technicien koragnesako haiko loatra donc ni les panneaux solaires ni les moteurs jirama na rano na énergie électricité tsisy raha pare za gnamenareo solution vahoaka ambareo be za koa nareo azifainareo jirama ozy aminareo ça sert à rien io tsy ho amboarindreo zegny jeu de lumière zay fo ino solution meko anareo voalohany ka azifainareo jirama anareo zao na magnefa ndray tsy magnefa nareo maiziko ndray magnefa ndray tsy magnefa nareo tsy midika rano potable ino solution aza midika mifokotany fôtony reo président fokotany reo koa fa vao efa pesosy fa anareo samby vahoaka miraisa ina manaova magnontania olo mpangady vovo regny ohatriny magnano vovo zegny million manaova calcul anareo firma tsika mifokotany eto manaova plus anareo vahoaka ny fokotany magnamboatra vovo maventy ny fokotany isaka fokotany ambareo be io anao mangady anao tsy mangady fa anao tsy mahazo rano izy boko amizay asianareo gadrana ndray président fokotany aza menareo droit mangala rano io ndray mpiasany jirama aza menareo droit mangala rano io karaha tondro mampijaly anareo amy rano ndraiky moto zegny ane raha nisy taminay tambody mangasoa tary za koa tsy diso izay koa tsy aroe telo vovo taloha taminay tambody mangasoa teo araiky amy fasiny tragno mipitrany eto logement 15 ambody mangasoa io amy vodiny manga ambody mangasoa izy io manga esy maventy be io vovo araiky teo à 200 mètres miala zo teo misy araiky à 100 mètres miala tragnondry daly zegny antomoro la mipetraka tagnelanay teo misy pamba be zay teo nisy balansoara fisomane balansoara ambany zo teo nisy vovo aroe zay anao bokoa farany avaratra fidiragna nisy vovo araiky koa ambody mangasoa tsy mijaly rano ataova karaha zegny solution meko anareo vahoaka zegny fa nareo koa zala iambigny ranony jirama anareo zala moaka io manaova aza mpandalovigna amy fokotany fa nareo mbo bezeny fokotany masitay koa mangadia vovo karama agnontania mpangady vovo regny ohatrino bon vahoaky atsika angady vovo zegny gnanaovandreo izy nareo magnano vovo iasanareo daba mamody izy alignandra gadra anareo magnapetraka olo araiky mitana iny fa kazamiagna président fokotany solution meko anareo zegny motro io boka za misy solution meko anareo fa tsy zakany le tsena pesosinareo koa baka aleo tsisy motro tsy karaha tsisy rano ataovanareo raha volambo zay fa hitanareo vokany anareo fa misy firy semaine tsisy rano fa misy firy semaine anareo tsisy motro ino amizay nambarany technicien zay c'est normal zoko be ozy izy bazary tsisy motro normal lalagna tsy miretra logique ozy izy ndra bureau mpanjakagna netiko nizy izy fa tsisy motro sérieux nambarany
tsary nisy mpitondram-panjakana any Ambaribe teto Zokibe asevagnontaniagna hoe azovy na avy teto ny za raha taminay Jiramatato tsisy. Ino ma raha azony eto ao izy directeur anay tsy mijery tsy mitandregny zahay. Akory ma tony hitandregna anareo volaniko saint directeur du salon. Tobilin Jirama agnateragna zanany agnateragna madame magnano bazary. Tobilin Jirama hitateragna rano baka Mardoka wala baka Bombolava. Akory ma to anareo hiasa volaniko taminany. Izy tsy vakilo aminareo baka. Grave. Grave. La même chose. Tobilin préfet 4-4 na miagna ho an'ny district. Hitaterany rano. Tsy ameko tsigny. Tsy ameko tsigny Angelo. Préfet ny Nosbe izy koa izy mampiasa tobily mbahoaka. Fa nareo vahoaka amizay nino? Poti, petso, baraka lava isanandro. Anao tsy Ambaribe isanandro anao marigny jeune, adolescente, maty. Tampoko anao, natina ino mazigny matin'izigny hoe putain. Mampalahelo. Mampalahelo. Telo zay. Anongatananarivo atsika. Bantsonora alefandro manafo baka Tananarivo aminaka aligny agny. Amare za mampitandregna anareo fa nafana ambaviko ambavanao général retraité araiky ndraiky ino place nany délégué tsy haiko nino gendarmerie araiky mankalaza fetiny gendarmerie baka reto gendarmerie reto 2 avril fa nomoaly volagnindreo manafinamagna Tananarivo agny nafana kabaro nomoaly tamy tobin-drary tsy mandrava tao ke Bantsonoro io ro magnano montage niany après-midi na hariva agny ro mandefa le araiky fa vitandreo montage amare mpitandrignesiko anareo ino kabaro mandalo amy gendarmerie io niatahorako vaky la guerre anero io nafana kabaro tao le araiky retraité général nagnamia tefany tsofiny gendarmerie pipa ping-pong ambarako anareo gauche droite le araiky tsy haiko délégué tsy haiko araiky azovy ny solo place gelé azafady ray aman-dreny nanony agnarananao gaga zaho izy zegny hoe zaho izy koa azonareo ono mozava amin'ny Facebook agny fa komansy miparitaka amin'ny Facebook agny raha zay ambesa baka io aparitako parce que sarin-draha io zany nahazo nalefandreo manafo baka Tananarivo aparitako aminareo baka io amin'ny Facebook nakao zava ataoko publication publique izy ahitanareo izy hitandrignesanareo le volagna le général retraité ndraiky volagna araiky ty amperinasa zay raha mariny volagna araiky retraité zay raha mariny izy koa nareo généraux de salon jiaby io mitandregny raha volagniny araiky retraité ny moaly zay tokony angala ondrana nareo zandry gendarme zany moaly fa nagnambaranareo miragna raha ny volaniko ny moaly raha ny volagniny retraité général ty tandrema hozy izy fa fianakavianareo sy ny vady aman-janakanareo ne hozy izy any amy vahoaka ny volagna zegny zany moaly za tsy menace za tsy solo menaceko eto général retraité ki ny volagna même que raha ny volaniko ny moaly dikan'izay na izy nitandregny za na izy nahazo hono olobe izy fa raha zegny aparitako baka io amare bien montage ndreo baka Tananarivo avy aminaka diffuseko en général les deux gendarme retraité ndraiky le araiky amperinasa araizanareo fa misy raha tsy mazava amy gendarmerie io zegny raha mandalo a Tananarivo fatra atsimo irariagna angatagna mbo avy somatsara impody antandrazagna anazy na de hoe sursis 3 ans na maison-droa izy
izy boka nambarako anareo maly hoe aviandreo magnano raha jiaby 3 ans ty parce que dans 3 ans tsika i vote présidentiel ça fait zegny olo magnano volagna marigny miaro mitondra vahoaka 3 ans ata tarô boka misy biscuit 4 rasy fa nindreo zao 3 ans aboko rony ivolango aminareo ro lambodi boka tsy miasa koa tsy aligny mahala fanao mahita lambodi miasa matsagna président ny syndicat ny paramètre de Madagascar afaka malialigny isamborona la niasa nareo za koa nareo mpitariposy mazenga migreve koa nareo mareka raha koa syndicat mpitariposy samborigny président syndicat ny paramètre de Madagascar fako malialigny isamborona nandena to igny anareo tsy asa fanjakana président syndicat nagnano interview fambagnona tagnatin'ny enceinte-ny hôpital na fody tagny ro ny piasan'ny l'hôpital normal ro magnano interview agnatin'ny enceinte tany asandro ro tadiavinareo nde hagnano interview ia en WC public ro tsy raha piasan'ny lavoirie sa nde hagnano interview en poubelle ro tsy piasan'ny lavoirie normaly agnatin'ny enceinte-ny hôpital ro magnano interview ro mitaky raha tadiavindreo nagnino tsy sakinareo samboriny président syndicat ny pénitentiaire nagnano déclaration ro jiaby nivory tatany mora tary ataovany pénitentiaire boka hitanareo izy fa reto ro ny piasan'ny l'hôpital normal ro agnaty l'hôpital ro tsy miboaka ivelany nagnano déclaration ndreo nagnano etaeta tadiavindreo non président anao ary tanareo raha karaha zegny ministre ny fitsaragna normal ve zegny aminao resaka interview fanaovagna sary niresagna niresagna tamin'ny mpagnano gazety agnatin'ny enceinte-ny hôpital soi-disant natao hoe fa nitory lehibe ny tompon'andraikitry ny l'hôpital mon œil za koa nareo paramedy jiaby a Madagasikara nareo kaza miasa za tsika l'hôpital ndreo andeha edy tsy agnatin'ny lohanao ne tsy agnatin'ny lohanao ne ministre ny fahasalamagna paramedy jiaby akamaroan'olo miasa l'hôpital a Madagasikara ke izy koa fa nareo nataondreo karaha zegny ry paramedy mitokona aza mandeha miasa mpitranotrano koa mima tsy mima mampalahelo le fitondragna ozy aminareo mampivolagna ratsy mon père normal mon père koa tafivolagna ratsy ry masera tafivolagna ratsy fa trop loatra raha ataonareo anareo zao mba mivolagna mon père Pedro ry tsy mivolagna ratsy fa mivolany fa noho n'izy mon père tsy aboakany amin'ny vavany fa ny aboakany amin'ny vavany zay sady tsy mon père ny tsy frère ny tsy masera zay vahoaka trop raha mandalo amitsika vahoaka malagasy rozy io navy amy raha volagninay teto zay teto navy mivolagna matetiky hoe andeha agnova constitution Rajoelina baka izy latsika 3e mandat Rajoelina nde 16 ans fo tsisy raha vitanao andeha hagnano 3e mandat no 99,99% population de Madagascar fa tsy tianaro zay nagnano statistique 99,99 population de Madagascar afa-tsy tia orange mandarine voangisay ndraiky le araiky boaka ao io
taritiny aingo Ravatomanga o ino AFF. Anareo kaza midika amin'igny volaniko aminareo vahoaka malagasy. Tsonde kadalendro, Arato, Tady Fintagna, Fileny Laboly, Canal Saty, Vilagny Andokizana, aza midika amin'ny fikambanany AFF. Anareo koa fa narigna agnarana hoe AFF milifasa. Fa masantoko. Miala katso anibodempogna ho andray tsy meboka ataoko hoe miala mbala velogna avy majamba. Oui. Zay. Miala Orange, midika amin'ny Ravatomanga. Le FF io, AFF io, ny mamy Ravatomanga, andesiny aingo Ravatomanga zay vadiny. Fa aza midika amizegny anareo. Amaragnako izy mbola ambario be podianako hely. Nomoaly za teto ny koragna Kazamofo. Izy ty zegny olo koa fa tsy miaraka amin'ny antokonareo, fa tsy miaraka amin'ny Orange Mandarine voankisay, potegny fiaignana. Raha nataonareo Kazamofo tamporo. Fa araiky io biafa masonao monsieur le maire, monsieur le député nambario be. Nino tsy asaky anareo mitosy araiky io en place ni Olympiade io en face ny librairie Nema. Tsy vahiny ro io topitany. Fa za ndraiky mbola angala renseignement vahoaka tsara be hoe topitany baka io matompony io. Ino magnaran'izo nambarandreo zany moaly? 3M. Tsy haiko madio, tsy haiko magnino zay. Mbola nandefa renseignement baka za iny nagnontany zo tsara be. Azo tompony ary ino navian'izo teo. Io en face ny librairie Nema io. Ro navy teo voalohany mitondra tomobile pourri zay. Nagnano kivarovarotro jus, kivarovarotro mofo. Anao zao mandeha io. Ouais, comment s'endure raha io. Monsieur le maire, monsieur le préfet, anareo tompona andraikitry voalohany la ville. Place Olympiade io. Adoso io ny tokony nadosonareo io. Enareo ino valeur ny place ino Olympiade zay. Zay tsara enareo ndray sport tsy enareo. Normal boka reo tsy mahay sport. Zava boka préfet tsy katoko nazy mahay be, kibonazy mahay be, izy mahay botabota, afarany ino popotable. Izy kankagna hely baka tany naveny agny izy navy eo karaha bontany antsofy. Place ny Olympiade io. Karaha ataony hoe place de la liberté. Karaha ataony place Analakely misy Tsangambaton'ny Ralemongo. Matoa nadoso teo le tsena Joma agnajagna le place. Place de Olympiade io. Adosoa io 3e nareo io. Parce que boka olo tompony 3e io, olo ny Orange. Tsy sakindreo kitihigna. Fa le araiky tambany tary miservi vahoaka, mampihina vahoaka miambigny lakoko, miambigny baky. Non, tsy miambigny 24 heures ro nagnadoso Kazamofo tamporo. Basy araiky io adosoa io ny tegna tokony miala. Tsy za malegny topiny zo. Mais quand même, ajaly la place. Ajaly voninahitry nagnanovagna io Olympiade io. Tsy pour rien nagnanovagna io. Statut beny Olympiade io. Akory matondro le gnaja zegny. Ndraiky igny amy rond-point ao ny poandroky. Ro may magnaja zay lambodio za aminareo. Tsy may raha tsara. Anareo karaha zay mandeha Maurice, zay mandeha Dubai. Mbambara zay da Dubai ary. Antany misy place publique misy raha karaha regny.
Zay ne volaniko amin'ny député ny Ambaribe, anao mangaty karaha fa raha angatanao tsy hainao ino valeurany. Ndre amin'ny antanananao fotsy vao kolokolonao. Kolokolo atsenky ny antanananao, io anao vao mangataka baka antany hafa. Aide-toi, si elle te dira. Menara volagna zalahy. Donc, na ampodinareo amin'ny plasiny, Casamance Famporo, na adosinareo raiky troisième io, en place Olympiade io. Miambigny zabako. Onjonoky isan'andro nareo aminazy io. Déjà olo fantetry miskigna ne place io e. Nambarako anareo tany jiaby miskigna Ambaribe teto. Agnisan'ny tany miskigna io, tany nagnapitragna Olympiade io, statue io. Monument io e. Ke araiky ty navy nagnano gargotinazy io a monument Olympiade, non, tsy sakitigna parce que olo orange. Taranaka mandariny, la famille voangisay. Fa le raiky ambany tary mamelogno mampangata mapafaka etaeta rodokera tary, mamelogno olo miambigny baky, mamelogno olo miambigny lakoky, oh dégage. Monsieur le maire. Tompona ndraikitry ny tanàna voalohany anao. Préfet. Nampabotrabotra anao io hanigny amin'ny Ambaribe io. Député. Anao koa zanaka Ambaribe, aboa ma zanaka Ambaribe anao. Adosoa fa place io, monument io. Putain. Reto madraba boka taia. Fa renseignement ko azoko atsika mbo ikoragna io troisième tsy haiko 3 nino io en place ni monument ni Olympiade io. Renseignement fa loso ro nagnotany. Oasitsika tsoela. Mbo atsika renseignement ni troisième io. Inanatsika ro tsara be. Ro ne samy magna ndeza tsy matoky troisième io magnefa patente. Voilà magnefa licence. Je ne crois pas. Parce que olo orange. Fa Casamofo. Ziska niany za mbola nahazo message baka amin'olo mitsaka malahelo. Oui, nafody Casamofo Famporo. Mbola lavitra lamaiky volaniko ahitagna motro zamina. Ke zegny izy tompoko lasy tompoko vavy. Fa maromaro raha andesitsika nandiniky. Anareo pêcheur mandinia. Anareo sakatia Casamagneky. Vahoakan'ny Madagasikara côté mitsangana mifoaza. Amare atsika hitandregny ping-pong les deux gendarmerie retraite générale igny ndraiky araiky amperinasa zao io. Ciao, bye.